Guys, welcome back to YouTube channel. Hari ini aku mau unboxing paket yang aku beli dari Shopee. Ini sebenarnya sudah berapa hari yang lalu atau beberapa minggu yang lalu lah. Aku pesen nih. Bungkusnya sangat jelek ya. Mohon maaf, ini aku nggak ngehina. Tapi ini mohon diseimbangkan nih. Bungkus takut dalamnya nggak bagus loh. Oke. Sebelum itu aku cerita ya. Semoga aja dalamnya ini bagus. Aku itu belinya lumayan banyak sih ya. Dan itu loh kayak dia itu aku nggak tahu dia itu ngomong apa. Ngomongnya bahasa Sunda sama Sulawesi. Ini paketnya ya. Langsung aja kita unboxing ya. Wah, sekali. Bikin emosi aja. Oh, kalau kalian lihat ini ada banyak lemari dan ada ini nih. Aku baru renov. Lumayan mehong sih. 1 juta. Renovnya 1 juta. Dan ini aku mau unboxing. Tapi dong bener-bener ini. Kesel aja. Susah bikin kesel. Oh, udah kelihatan. Oh, pantesan besar. Ini kotak ini yang maha besar. Oh, ada freebiesnya. Udah nih kita buang dulu. Oke. Maaf tadi aku sendot. Nah, oke, langsung aja kita lanjut buka yang mana ya. Freebies dulu ya, freebies. Ini kita singkirin. Aku mau buka freebies dulu. Kalau ada goyang, maaf goyang. Nih. Ini freebiesnya. Gitu. Ini gampang sih. Oke, pertama aku kotor ya ininya. Mohon agak diseimbangkan, ini kayak busuk gak sih? Woi, rebit dari aku sendiri sih. Sorry. Susah sekali. Nih, kertas semua paper ini terkena itu lem. Ya udah, bagus. Oke, kita simpan dulu. Aku simpan dulu ya guys di tempatnya. Oke, kalau udah kita buka yang sini. Ada stiker so cute. Aku mau simpan dulu juga. Yang jatuh nih, ada yang jatuh. Kita simpan di paling atas. Oke. Sekarang kita buka yang ini. Oh, ini. Tunggu. Nah. Oke, sekarang kita simpan juga lagi. Terbuka. Bagus banget stikernya. Oke, kita lagi buka. Oke, sekarang ini yang kayak gini. Kita taruh dulu plastiknya. Banyak sekali, Bun. Aku mau taruh yang mana dulu ya? Ini aku pentingin dulu. Oke, bagus. Kalau nggak kelihatan, banget ya. Sorry kalau ada suara tadi ya. Ya seperti biasa. Dan jangan. Sorry tadi aku salah pencet. Oh iya juga. Bukan. Salah taruh yang ini. Mana sih? Oh ya. Ya.
Susah sekali ini. Harus turun tangan ini. Oke, kalau udah, kita lanjut unboxing yang ini. Photocardnya. Pakai kotak Lisa lagi. Kita buang dulu semua stiker-stiker. Ini gimana sih caranya? Tunggu ya. Oke. Bagus banget. Hah? Lo kok dikit sih? Kita buka aja dulu. Oh, sorry. Hah? Aduh, goyang. Nih, loh, kok pakannya cuma segini sih? Hai, perasaan aku beli tadi banyak deh. Beli 10. Berapa ya? Foto Lisa 5, foto Jisoo 3, foto Rose 2, foto Jennie 3. Itu 10 gak sih? Gak salah hitung. Bener kayaknya deh. Tapi dikit bingit, cuma 4. Tapi udahlah. Aku mau ngandak warnanya dulu ya guys. Aku harus sendet video ini. Tunggu. Nah, oke, sudah aku taruh. Sekarang aku mau buka yang ini. Ini tertempel nggak sih? Enggak ada ya. Aku udah buka. Udah lah, biarin. Maaf tadi. Aku mau ambil gunting dulu. Ambil gunting. Potong. Hati-hati. Nih. Gunting ya. Untuk kelihatan guntingnya. Hai. Ternyata tadi itu menempel di sini. Aduh. Nanti ku kasih ya detailnya buat kalian. Buka dulu. Oh, sorry. Tadi aku terlalu fokus sama fotokopinya. Ya biasalah anak muda. Aku benar kayak pesan yang ini, tapi kok dikit bingit. 4 doang. Ternyata kok emang beli yang ini photocard officialnya. Nggak tahu sih official apa enggak. Tapi kan 4 bro, pesannya 10. Oh iya. Orang pesan 10. Kok jadi pesen ini? 4. Ini bener-bener monster sih. Perasaan aku pesannya Aespa deh. Aespa sama Baby Monster. Baby Monster 5, tapi kan dia cuma 4. Terusnya 5. Dan Aespa 5. Aku cuma segini. Capek aku. Jadi aku anak dulu ke tempatnya. Disendat lagi. Oke, maaf ya kalau disendat. Dan udah aku andak. Dan udahlah unboxing kali ini. Tunggu. Aku mau tunjukin videonya. Yang aku bukan ya nih. Perubahan aku yang dulu sebelum dan sekarang. Sekarang aja sih. Nih. Sekarang. Oke, tunggu. Di sini sekarang ada memo paper. Sekarang ada stiker ini. Terus sekarang ada kolbuk. Terus ada ini ya, photocard juga ya. Ini photocardnya ini. Jadi wadahnya. Di sini aja deh.
stiker juga. Sini ada kotak, ini ada plastik, ada ini squishy ya. Nih di sini ada wadah, di sini ada stiker, kotak, stiker juga ada gantungan, gantungannya bagus. Di sini ada wadah. Nih plastik kotak. Di bawahnya ada ini pink itu. Sambil gak sih? Oh, bisa susah. Nah udah terambil plastik kotak. Ya sedikit berubah lah dari dulu gitu loh. Lurus sekali menangkahnya. Hai, susah sekali guys. Maaf tadi kameranya agak jauh. Dan ada juga nih wadah fotokal. Aku tunjukin sedikit detail ya. Nih Blackpink. Ada kosong, masih banyak yang kosong. Nah gitu lah. Sebenarnya ada juga nih aku punya pajangan satu. Ini juga aku punya pajangan dulu, mana ya? Dan juga nih ada sekarang yang berubah karena aku punya HP. Dan ini ada hiasan. Perasaan di belakang sini ada deh, tunggu ya. Mau ngangkat dulu yang ini. Perasaan aku punya deh. Hiasannya jatuh guys. Maaf kalau hiasanku jatuh di bawah situ. Oke lah, gak apa-apa. Jadi ini aku mau tunjukin singkat koleksi aku. Ini semuanya isinya kalau kalian bilang full nggak kak, full guys. Ini Baby Monster full ya. Ini full, ini juga full. Ini Aespa. Aku sukanya ini yang ini hehe. Ini juga. Kalau di BTS semuanya jelek, cuman ini yang paling ganteng. Kita cium dulu. Hehe. Dan ya seperti ini kita makannya. Oke lah, jelek. Kamu taruh dulu BTS, Baby Monster, dan Aespa. Oke. Nih, kalau kalian masih nanya ini apa kandungan ini? Kalian jangan bilang siapa-siapa ya. Sebenarnya tadi aku itu pakai aku sendiri. Sebenarnya tadi itu loh, aku sendiri yang packing dia, packingnya. Jadi aku udah punya fotonya, emang aku kasih segitu sih. Sorry guys, bye bye. Dadah. Tunggu, taruh dulu. Oh, kameranya belum dimatiin toh. Maaf guys. Hehe, dadah, beneran. Dadah.